Kublai pi baro kini gilongki kubor bam tagasngi. Ka North East Students Organization NESO kabai kenduk langi kiseng samla puli na kisan teli ki jela hakari lumingi. Kala ay ka memorandum sya u governor ke jela Meghalaya ban penpau ke jing sngokya ke bajur halor ke Jingbun jingklan jingi Nongwan Tuid Be-aiñ hakathan. Hagati ke memorandum ke NESO ke kedo bagani ke Jingwan Tuid Be-aiñ kala sedang nadu kisnem hadin ke jingyok lait lut keri India. Hendai kat haduk mentala kelalong ke jingma ke bapensyat jingmai ke jinglong kerpang ke jing long ying long sem bat ke sensyar ke kadar jingkipat kadar jinggeri lumingi. Ke NESO ke pinkan mauru ya ke jingjah Tripura ke belak kelalong ke nuksa snobit bagi ulum ki beri traishnong ki lalong ki bakham dunapat ka penpauru bagi jela Asam bat kithan garuhil sa Meghalaya kla syak ta ajur ha ke jingmi kensan ke jingkela ha ke jingbun pat. Ka NESO ka ongru bawat la ka dawa bunsin dari ke sarkar pedeng bat ki sarkar jela kempat la ban shimikilat kelinti beskem ban te la kami ke jingwan tuan. Ka penpauru ke jing persyak ke bajur ya ke Citizenship Amendment Act 2019 bat ya ke Immigration and Foreigners Exemption Order 2025 kiba ke kentat bakin kedau syuk-syuk ya ke jinglong kerpang jeng ki riulum. Ka memorandum kedawa baka sarkar India kan simkia nyongut kentup ban penteri kamador ke jinglap jingpapai ya ki Nongwan Tuid Be-aiñ ban khang ya uput Indo Bangladesh ban penkhan ya ke jingpet jingkmi de ki bor pahara bat ki kor teknologi temai. Ban wengnut ya ke jingshnakam ka CAA 2019 bar ka Exemption Order 2025 na baro ke jela keri lumingi. Ban Penteri Kampurai ke Assam Accord, ban ai Constitutional Safeguard syaki riulum Assam bat Tripura, ban thau NRC na baro ke jela North East da ke Bisya, kabadai bat ke history jangman ke jela. Ban ai Inner-line Permit ILP syabaro ke thain rilum mingi, ban penek pensa ya ke hok long traishnong ke ketien ke riti ke duster, bat ke kadar sensyar jang ke riulum. Ka NESO ka ong ba ke jingkela ke jingbun pat ya kini kisnem kadai kadak ke basyat jingmai ke long renyeng jingkipat ba try mulung ka kentujur ya u governor ban shimkia bat ban pa ya kini kamat sya ke sarkar pedeng da ke jingyero bat bisyar benya. Ya kini memorandum la soy da uba Samuel B. Jirwa Chairman NESO bat ba Mutsi Koyo Hobu Secretary General NESO.